saya coba habiskan jam 10. Oke, saya akan habiskan jam 10. So, untuk itu saya minta kamu memang betul-betul di depan laptop, di depan komputer, depan telepon, kamu sedang duduk dan buat catatan. Tidak, jangan, kalau saya kerja saya minta kamu semua buka kamera, tengok muka kamu, tetapi saya tidak sekejam itu juga. Jadi saya harap kamu memang di depan laptop, di depan komputer, ataupun di depan telepon, bersama dengan nota, bersama dengan hati dan pikiran, kalkulator dan semuanya, sebagai layaknya sebagai seorang pelajar. Oke? Boleh paham? Boleh paham kah? Boleh paham? So, boleh tulis di sana. Kita boleh start sekarang. Boleh start. Tulis di sana. Boleh start atau tidak? Sama tengok. Sebelum kita start, guys. Sebelum kita start, saya harap walau macam manapun, mungkin kamu berada di rumah, ada tekanannya yang tersendiri, sebab duduk diam dalam rumah, lain lagi SPM kamu pun banyak pikir, tetapi ini semua apa yang kamu hadapi di tempat masing-masing, apa emosi kamu, ada apa pikiran kamu, bagaimana condition emosi, perasaan kamu, macam mana sekalipun, itu letak tepi dulu hari ini, kita fokus kepada kelas pagi ini. Boleh ya? Itu letak tepi dulu sebab suka tidak suka, macam manapun keadaan emosi kita, macam manapun hati kita, bagaimanapun pikiran kita, semua apa yang kita hadapi itu, suka ataupun tidak suka, kita semua berhadapan dengan SPM, yang mana SPM itu sangat penting untuk masa depan kamu. Oke? So, sekali lagi kita akan ulang kaji untuk form 5 punya, tetapi kalau sempat kita akan pergi ulang kaji form 4 punya syllabus. Oke ya, boleh ya? Oke, now kita akan ulang kaji bermula dari topik gelombang. Nah, kenapa saya panggil ini sepantas kilat? Karena saya tidak akan saya akan pergi secepat yang sepintas lalu saja, supaya kamu boleh ingat semula apa yang kamu telah pelajari. Tapi kalau kamu ada buat checklist hari itu, saya yakin hari ini punya kelas itu hanya untuk memberi kamu peringatan-peringatan saja. Tetapi bagi kamu yang tidak ada buat checklist, nah inilah masanya kamu untuk tengok ini baik-baik. Oke? Boleh paham ini ya? Oke. Sebentar, ada orang masuk. Oke, kita buat ulang kaji sekarang. Nah, kita bermula dari sini, gelombang. Gelombang, apa ini gelombang? Kalau soalan tanya apa itu gelombang? Gelombang ialah proses perpindahan tenaga dari satu tempat ke tempat yang lain, dari satu titik ke satu titik yang lain. Oke? Kalau soalan tanya what is wave? Wave is process of transferring energy from one point to another point. Oke, itu energi, itu gelombang. Kedua, yang kamu perlu tahu pasal gelombang ini ialah gelombang memindahkan tenaga tanpa memindahkan jirim medium yang dilalui. Nah, ini maksudnya, guys, gelombang memindahkan tenaga tanpa memindahkan jirim, itu maksudnya ialah tenaga itu pindah saja. Tenaga yang berpindah, tapi jirimnya tidak berpindah. Sebagai contoh, kalau berlaku gempa bumi di Palis lah, di Ranau, begitu, gempa bumi di Ranau, Palis, bukan minta-minta. Kalau berlaku gempa bumi di Ranau, kita akan merasa di Keke ini satu gegaran. Mengapa? Sebab tenaga berpindah dari Gunung Kinabalu ke Kota Kinabalu. Tapi itu tenaga yang pindah. Kalau kamu tengok batu-batu yang di Gunung Kinabalu, itu tidak pindah pergi ke Keke, dia stay di Gunung Kinabalu juga. So, itu bermaksud hanya tenaga yang pindah, tapi jirim tidak pindah. Oke? Nah, seterusnya, jenis-jenis gelombang. Jenis-jenis gelombang ada dua. Satu, gelombang melintang. Kedua, ialah gelombang membujur. Ataupun transverse wave and longitudinal wave. Nah, sepintas lalu, what is a transverse wave atau gelombang melintang? Gelombang melintang, ingat, kalau gelombang melintang itu maksudnya begini. Ini getaran zara-zara
ini ialah arah perambatan gelombang. So, melintang maksudnya begini, 90 derajat, ataupun kita panggil berserenjang atau perpendikular. Oke? Ini ialah getaran zara-zara. Kalau kamu tengok getaran zara dia naik, turun, naik, turun. Kalau kita buat ringkasannya, dia jadi macam ini. Oke? So, bagi tahu kalau gelombang melintang ialah getaran zara-zaranya adalah berserenjang dengan arah perambatan gelombang. Contoh gelombang melintang ialah gelombang air, gelombang cahaya, dan banyak lagi. Tapi kalau gelombang membujur hampir sama dengan gelombang melintang, tetapi perbedaannya hanya satu, ialah dia selari dengan arah perambatan gelombang. Contohnya ini, oke? Zara-zara bergetar pada arah yang selari dengan arah perambatan gelombang. Oke? So, ini yang selalu pelajar lupa, yaitu contoh bagi gelombang membujur adalah hanya ini saja. Kejap ada orang masuk. Oke, kejap. Hanya ini, gelombang bunyi. Sebab saya herankan ada pelajar, walaupun sudah beberapa kali diberi contoh, ditanya soalan seperti ini, mereka masih tidak tahu apa contoh bagi gelombang membujur. Ingat, gelombang membujur hanya satu saja ada punya example. The rest adalah gelombang melintang. The rest adalah gelombang melintang. The rest adalah gelombang melintang. Tetapi kalau gelombang bunyi itu gelombang membujur. Oke? Boleh paham? So, seterusnya muka gelombang. Muka gelombang ialah garis yang menyambungkan semua titik yang bergetar pada fasa yang sama, pada jarak yang sama dari sumber gelombang. Apa maksudnya ini? Maksudnya, sebab soalan ini pernah keluar di dalam SPMAX paper 1. Dia tanya macam ini, manakah muka gelombang? Ini atau ini, atau dia bagi ini E, ini B, atau C, ini C. Mana satu muka gelombang? Soalan pernah tanya soalan seperti ini. Jawabannya ialah ini dah muka gelombang. Oke? Itu yang ini dah. Menyambungkan, dia bilang garis yang menyambungkan semua titik bergetar pada fasa yang sama dari sini ini. Oke? Kenapa begini? Sebab dari sumber gelombang, maksudnya kan ini dari sumber gelombang dia di sini, ini sumber gelombang dia di sini. Jadi dari sini ke sini ini ialah muka gelombang. Oke? Next, kita pergi kepada ini dia. Nah, ini beberapa istilah dalam gelombang. Istilah pertama ialah wavelength. Wavelength itu ialah, ini yang pelajar selalu lupa, beturutan. Oke, apa itu wavelength atau panjang gelombang? Panjang gelombang ialah jarak di antara dua titik sepasang yang beturutan. Ataupun kalau bahasa Inggrisnya, wavelength is the distance, kalau dia panjang kan, itu maksudnya jarak lah. So, the distance between two consecutive point in phase. Maksudnya, dua titik yang berturutan yang sepasang. Maksud sepasang ialah kalau puncak sepasang dengan puncak ialah puncak lah. Kalau lembangan sepasang dengan lembangan ialah di sini. So kadang-kadang pelajar confused. Kalau contohnya saya bagi dari sini sampai sini, mereka sangka ini panjang gelombang. Nah, dia nampak macam panjang gelombang, tapi bukan. Kenapa? Sebab kalau kamu tengok di sini, ini time titik dia naik, tapi ini time titik dia turun. So tidak sepasang. Boleh ya? Yang sepasang dengan dia ialah kalau di sini sepasang. Kenapa? Sebab ini naik, turun, ini pun naik. Betul kan? So sepasang itu seperti itu. So bermaksud yang penting sepasang dan berturutan. Oke? Tidak semestinya puncak-puncak lembangan-lembangan ataupun mempatan dengan mempatan. Tapi andai kata kalau kamu tanya sedimi, bolehkah kalau saya bagi begini? Panjang gelombang ialah jarak di antara dua puncak yang berturutan. Boleh, tidak ada masalah. Atau panjang gelombang ialah dua lembangan yang berturutan. Jarak di antara dua lembangan yang berturutan, boleh, tidak ada masalah. Ataupun panjang gelombang ialah jarak di antara dua regangan yang berturutan. Ataupun jarak di antara dua mempatan yang berturutan, boleh. Asalkan dia sepasang. Oke, next. Amplitude. Amplitude itu adalah dari sini, dari titik keseimbangan, sehingga dia punya sesaran maksimum. Itu amplitude. Amplitude sebenarnya sesaran maksimum dari kedudukan keseimbangan. Ramai pelajar pikir keduduk dari keadaan zero. Bukan dari zero.
dia ialah sasaran maksimum dari kedudukan keseimbangan. Apa kedudukan keseimbangan? Kedudukan keseimbangan, for example yang ini, kalau kamu ayunkan lagu this one bandul, dia akan finally stop di sini, Pi. So, di mana dia stop, itu dikenali sebagai titik keseimbangan. Oke? Di mana dia stop ataupun di mana dia bermula, itu ialah titik keseimbangan. So, now, ini berhati-hati guys, sebab sofa kembali kota. Nah, bagi tempo atau period, ini berhati-hati. Kalau kamu tengok graf ini, dengan graf yang ini, nah, dia hampir sama. Tengok, graf ini dengan graf ini, dia hampir sama. Tetapi apa yang membedakan mereka? Ini adalah massa, sasaran melawan massa, dan ini pula sasaran melawan jarak. So, kalau dari puncak ke puncak, di sini jarak itu ialah panjang gelombang, atau lembangan dengan lembangan itu ialah panjang gelombang. Ataupun dari titik sini sampai titik ini, itu ialah panjang gelombang. Tetapi kalau andai kata di sini massa, maka dia macam nampak seperti panjang gelombang, tetapi oleh karena di sini adalah massa, maka dari puncak ke puncak ataupun kita panggil satu ayunan lengkap. Oke, apa maksud satu ayunan lengkap? Maksudnya kan dari sini ini belum lengkap lagi. Kalau dari belum lengkap, satu ayunan lengkap maksudnya dia begini, dia begini, baru satu ayunan lengkap. So, wavelength period adalah di sini. Oke, sebentar ada orang masuk. Oke, boleh ya. So, be careful dengan yang ini, hati-hati dengan ini, oke? So, ingat apa itu tempo? Tempo ialah massa. Apabila sebab kan kadang-kadang pelajar dia tidak dapat bedakan tempo dengan frekuensi. Kalau tempo, semua kita tahu. Tempo itu siapa? Si massa. Massa untuk siapa? Satu ayunan lengkap. Oke? Massa untuk satu ayunan lengkap. Itu si tempo. Nah, frekuensi ialah dia lawan kepada tempo. Kalau tadi tempo massa. Tempo ialah massa untuk satu ayunan lengkap. Tapi ini pula bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. Oke, bilangan ayunan lengkap dalam satu saat. So, formula dia F sama dengan 1 per T. Oke, ada lagi satu yang kita panggil laju gelombang. Formula dia V equal to F lambda. Saya harap ini kamu tidak masalah. Oke, nah, dari segi graf sudah tadi saya jelaskan, berhati-hati. Dari sini ke sini amplitude. Jangan lagi silap, sebab ada pelajar ambil amplitude ini. Ini salah, ini bukan amplitude. Amplitude ialah sama ada dari titik keseimbangan sampai maksimum, sasaran maksimum, ataupun yang secara negatif. Oke, kenapa negatif? Sebab sasaran itu ialah counting factor. Oke ya. So, ini masa hati-hati, ini masih sama amplitude, tetapi dari sini ke sini itu ialah tempo, memandangkan ini ialah masa. So, sampai kamu 1 menit untuk jawab ini. Semua kamu jawab. Jawab ini sekarang. Tulis di ruangan komen ya. Tulis di ruangan komen. Cepat ya. Sama tengok ya. Laju. Saya mau kamu as fast as possible. Oke? Make it faster guys. Come on. Berapa jawaban kamu? Cepat ya. Cepat jawab ya, jawab. Come on guys, number one, come on, make it faster. Kita ini sepantas kilat, bukan so slow pura-pura, sepantas kilat. Where's the rest? Number one ya, number one dulu. Nah kan, tengok. That's why ya, itulah kenapa saya geram. Oke, saya bagi jawaban. Bagus, Nur Atira. Answer dia, ini panjang gelombang, kan sudah saya bilang tahun lalu tadi, panjang gelombang itu dari sini sampai pun yang berturutan. Nah, that's why ada lagi yang salah. Jawaban dia ialah, kita tengok di sini. Di sini sampai di sini. Bermaksud jarak dari sini, ini 1, 2, 3. Bermaksud dari sini sampai sini, jarak dia 4, ini 4, di sini 4. So, bermaksud jarak dari sini ke sini ialah 8 cm. So, panjang gelombang dia sepatutnya 8 cm, kawan. So, that's why, nah, 8 cm. Bukan 12 cm saya, bukan 12 cm. So, amplitude bagus, well done. Nah, masih ada salah yang amplitude saya. Amplitude kan dari sini titik keseimbangan.
Dari titik keseimbangan sini sampai di sini. Amplitude 1,5 cm itu amplitude 1,5 cm. Oke, boleh bagi tahu saya paham atau tidak paham? Boleh bagi tahu saya paham atau tidak paham? Boleh? Cepat sedikit, come on, cepat. Boleh bagi tahu saya paham tidak paham? Nah kan, kamu that's why ya guys. Saya yakin kamu boleh buat ini, tapi jangan gelojok ketika menjawab. Jawab dengan hati, jawab dengan pikiran, take it easy, tengok baik-baik, jangan terus jawab. Boleh paham kenapa lapana? Oke. Next. Nah, ini lagi. Panjang gelombang dia dari mana ke mana? Nah, betul. Bagi saya. Bagi saya. Nah, betul. Panjang gelombang dia dari mana ke mana? Mana ke mana panjang gelombang dia? Mana ke mana panjang gelombang dia? Fase, come on guys. Mana ke mana panjang gelombang dia? This one. Number 3 dengan number 4. Jawab ini sekarang. Number 3 dengan number 4. Number 3 dengan number 4. Jawab ini sekarang. Number 3 dengan number 4. Faster, sayang. Faster, faster. Number 3 dengan number 4. Okay, well done, bagus. 3 and number 4. 3 and number 4. So, ingat, saya rasa kamu pandai, kamu bijak. Cuma kamu pikir sebelum kamu jawab, kamu pikir baru jawab. Bukan jawab dulu, baru terpikir menyesal. Oke? Boleh ya? Boleh ya? Kamu pikir, kamu jawab. Begitu. Bila sudah jawab, tengok balik. Pikir lagi. Begitu. Take it easy. Kamu boleh jawab. Punya. Boleh jawab. Oke? Oke? Number 3 and number 4. Do it now. Bagi jawaban kamu. Number 3 and number 4. Do it now. It's so simple, guys. It's so simple. Oke? Buat sekarang number 3 and number 4. Cepat, saya tunggu jawaban kamu. Make it faster, sayang. So be careful, hati-hati semua. Sangat senang nih. Number 3 and number 4. Make it faster, guys. Make it faster. Number 3 and number 4. Oke? Buat cepat-cepat, sangat mudah, sangat senang. So ingat, sekali lagi, bila kamu jawab exam, pikir, baru jawab. Lepas sudah jawab, pikir lagi. Bukan jawab dulu, baru pikir, menyesal. Oke? Oke. Nomor 3. Dari sini ke sini. Maka jawaban dia 30 cm. Oke, very good. Well done. Ini gelombang apa? Gelombang curah. Sebuah vessel menghasilkan bunyi. Ini kacang. Guna formula V equal to F lambda. V dia 600. F dia tidak tahu 400. Lambda dia sudah tahu. Lambda, ingat, unit dia mesti meter. Oke, meter. Oke ya, unit dia meter. Kenapa Dennis 3,3? Oh, nomor 3, 30. Oke, sehingga 3,3. Oke, ini ya, ini jawaban dia. Pap, 1,5. Oke, good, well done. Last but not least. Bukan last. Oke, ini lagi. Ini dia. Ini baru. Ini soalan senang juga. Oke, buat ini sekarang. Buat ini sekarang. Cepat sedikit lah. Cepat. Yang the rest, yang belum komen-komen lagi, Sarah kamu komen lah dalam grup kita dalam Telegram itu. Sorry dalam ruangan komen di apa dia di dalam itu kita punya Google Meet, oke? Cepat. Oke, ini saya bagi 2 menit . Oh, well done Ishira. Oke. Cepat .
Eh, lima nama, buat lima nama sayang. Number five dan number six. 1 menit lagi guys, 1 menit lagi. Sedikit lagi. Oke, saya tidak dapat tunggu kamu. Mari kita jawab ini. Number five, mari kita jawab. Nah, masih ingat apa frekuensi tadi? Kalau tempo ialah masa. Or time taken for one complete oscillation. But kalau frekuensi is the number of complete oscillation in 1 second. Ataupun bilangan ayunan lengkap dalam 1 saat. So bermaksud 10 getaran sesaat ini merujuk kepada tempo ataupun frekuensi merujuk kepada frekuensi. Kenapa frekuensi? Sebab frekuensi ialah bilangan ayunan lengkap dalam sesaat. Oke, so tengok 10 getaran sesaat dia katakan. So frekuensi dia ialah 10 Hz. So kita guna formula V equal to F lambda. F dia 10, lambda dia adalah dari sini puncak ke puncak, yaitu 40. So dapatlah 400, unitnya karena sentimeter. Nah, that's why be careful lah, unitnya sentimeter. Ini ialah S negatif 1. Kenapa tiba-tiba S negatif 1 di sini, sedangkan ini ialah Hertz? Sebab di sini sepatunya Hertz kan? Kenapa S? Sebab masih ingat formula bagi tempo, tempo ialah 1 per F. F ialah 1 per T. T ini unitnya saat. Kalau saat naik ke atas, jadilah S negatif 1. S negatif 1. Tetapi kita tidak tulis S negatif 1. Kalau untuk frekuensi, kita tulis Hertz. Tetapi bila sudah kita kira formula bagi guna velocity, maka kita ganti S ini kepada this one. Sebab kita tidak pernah jumpa cm Hertz begini. Oke? Ini kalau paper 3 boleh terima, tapi paper 2 tidak. Oke? Next. Ini amplitude. Amplitude ialah 10. Ingat ini mesti tengok unit meter. Dia punya panjang gelombang 1. Unit tengok 1.0 meter. Halaju sub sui. V equal to F lambda. Frekuensi 8. Lambda 1. Maka dapatlah 8. Nah, ini baru meter S negatif 1. Ini saja. Oke, boleh paham kan tidak paham? Boleh paham ini? Tulis di sana paham kan tidak paham saya? Paham kan tidak paham? Tulis sana paham kan tidak paham? Paham? Oke, last but not terakhir ini. Coba buat nomor 7 dulu. Buat nomor 7 sekarang. Buat nomor 7. Ini saya bagi 1 menit. 1 menit. Cepat. Nomor 7. Nomor 7 85 jam 9 kita semak. Nomor 7. Oke, 1/2. Kenapa 1/2? Sebab panjang gelombang itu merujuk kepada ini. Ini ialah panjang gelombang. Ingatlah, yang ini nih maksudnya lembangan ataupun puncak. Yang ini pun puncak. Puncak ialah panjang gelombang. Oke, hati-hati. So, semua ini ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jadi 10 panjang gelombang bermaksud 10 panjang gelombang yang sama dengan panjang 12. So, lambda ialah 12 bagi dengan 10. Maka dapatlah 1,2 cm. Oke, gini. Boleh ya? Boleh ya? Oke, saya mau panggil 1-2 orang sekarang. Saya mau panggil. Oke, saya mau panggil jawab secara spontan. Jawab secara spontan. Oke, sekarang saya panggil siapa nih? Saya panggil Pap.
Norisham. Norisham. Kamu boleh dengar suara saya, Norisham? Boleh dengar suara saya, Norisham? Boleh, Boleh? Sir. Boleh. Oke. Nah, saya tanya kamu. Berapa amplitude bagi graf ini? Berapa amplitude? The rest pun jawab, Norisham. Jawab sekarang. Terus jawab. Berapa amplitude bagi this one? 5, Sir. 5. Oh, kurang tepat. Apa yang salah dalam jawaban kamu? 5 cm. Pandai. Oke. Ini. Thank you. Saya tanya Welna. Welna, buka mic kamu. Boleh dengar, Welna? Boleh? Welna? Tidak dapat? Oke, tidak apa, Welna. Kamu komen saja di ruangan komen, Welna. Soalan saya ialah, apa dia punya panjang lubang di sini? Oke, berapa panjang lubang dia? Saya tanya Munira lah. Munira, buka mic kamu. Berapa panjang lubang dia ini, Munira? Munira? 4, Sir. Salah. 4 cm. Pandai. Oke, ini dari sini. Ini ialah tempo ataupun panjang lubang. Soal ini saya tanya kepada Perez Simpson. Ini ialah tempo atau panjang lubang dari sini ke sini. Simpson. Wavelength, Sir. Salah. Oh, period, Sir, period. Ya, period. Nah, itulah saya bilang hati-hati kamu orang. Hati-hati ya guys. Kenapa period? Sebab ini ialah masa. Oke, next. Sorry, Sir. Iya, bukan sorry. Hati-hati, oke? Hati-hati ya. Oke, next. Kita pergi lebih lanjut. Ayo. Nah, saya lebih cepat lagi lepas ini ya. Tadi udah banyak pengirana. So, kamu dengar baik-baik ya. So, kemudian kita pergi kepada resonans. Resonans ini ialah sebentar ya. Sebentar ya. Oke. Resonans ini ialah bermaksud suatu sistem. Oke, resonans kamu mesti resonans dengan damping. Ada dua fenomena yang kamu akan jumpa di sini. Resonans dengan damping. Damping, apa perbedaan dengan resonans? Kalau damping ataupun pelembapan, dia punya amplitude menjadi semakin sifar. Oke? Bila soal tanya apakah damping atau pelembapan? Pelembapan ialah di mana amplitudenya menjadi sifar. Oke? Amplitudenya menjadi sifar ataupun semakin sifar. Tetapi berbeda dengan resonans. Resonans pula dia punya amplitude menjadi maksimum. Dia semakin bertambah. Oke? Karena macam mana amplitude dia menjadi semakin maksimum? Itu berlaku apabila frekuensi sistem bergetar sama dengan frekuensi asli. Oke? Resonans berlaku apabila sistem bergetar mencapai frekuensi yang sama dengan frekuensi aslinya. Sebagai contoh, ini adalah Barton pendulum. Contohnya, apabila X diayunkan, ini memaksa the rest juga berayun. Tetapi oleh karena dia punya sama panjang ataupun sama frekuensi, maka D ini akan berayun dengan sasaran yang maksimum, amplitude yang maksimum, karena mempunyai frekuensi yang sama ini dengan yang ini. Sebagai contoh, kalau radio, ini antara beberapa contoh lah, soprano ini maksudnya kan, begini, ya, apabila dia bersuara, dia bersuara, ya. Kalau sebelum itu kan, kalau kamu pernah tengok macam alat musik seperti ini, yang ada, saya tidak tahu apa nama alat musiknya ini. Kalau kamu pukul di sini, bunyi dia lain. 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 Kenapa? Sebab setiap ini sudah ada frekuensinya yang tersendiri. Frekuensi yang ini dikenali sebagai frekuensi asli. Oke, ingat frekuensi asli. Oke, setiap ini ada frekuensinya yang tertentu. Oke, frekuensi yang tertentu ini kita panggil frekuensi asli. Oke, contohnya gelas ini kan ada frekuensinya yang tertentu. Oke, apabila penyanyi soprano ini dia ada salah ini wavelength pula, frekuensi. Nah, apabila penyanyi soprano ini dia bernyanyi dengan frekuensi ini, suara dia sama dengan frekuensi asli yang ini, menyebabkan gelas ini bergetar. Apabila gelas ini bergetar pada amplitude maksimum, akhirnya dia pecah. Begitu saja. Frekuensi suara yang saya hasilkan dengan frekuensi asli gelas itu menyebabkan resonan berlaku,
dan lalu gelas itu akan bergetar pada amplitude maksimum menyebabkan dia berpecah. Oke, boleh paham? Nah, contoh lagi lainnya, kalau kamu pasang radio, contohnya kalau Hot FM, saya tidak tahu apa dia punya frekuensi. Kalau frekuensi kereta kamu ialah 80 Hz dan Hot FM 80, so 80 sama frekuensi, maka bunyi terhasil. Tapi kalau Hot FM frekuensinya 80, tapi kamu set di dalam kereta 70, tidak sama frekuensi, maka tidak ada bunyi. Oke? Resonance tidak berlaku. Nah, damping, kenapa dia punya amplitude berkurang? Karena kehilangan tenaga. Oke? Kehilangan tenaga dalam bentuk tenaga haba. Damping itu berlaku karena damping dalaman dan juga luaran. Oke? Next, ini kita pergi kepada pantulan, ingatlah jarak ini mesti tulis. Kalau dia tanya pasal-pasal gelombang yang macam ini, satu ada pantulan cahaya yang biasa kita tengok, pantulan cahaya macam cermin contohnya. Kalau cermin ataupun cermin khususnya, kamu tidak perlu tulis ini. Oke, yang ini garis-garis. Tetapi kalau pantulan gelombang, kamu wajib tulis yang ini, karena garis-garis yang ini merujuk kepada apa karakteristiknya. Sebagai contoh, untuk case ini, panjang yang ini dengan panjang yang ini adalah sama. Ini bermaksud, apa maksudnya? Hari itu saya pernah jelaskan sama kamu, panjang ini dia membawa dua maksud. Satu, dia punya panjang gelombang. Kedua, dari segi dia punya hal laju. Oke? Kalau makin besar, maka hal laju makin bertambah atau panjang gelombang makin bertambah. Boleh paham ini ya? So, tetapi untuk pantulan, oleh karena semua karakteristik tidak berubah dari segi laju tidak berubah, dari segi panjang gelombang tidak berubah, frekuensi tidak berubah, maka ini tidak berubah. Oke, jarak ini tidak berubah. Tapi hati-hati sayang, kalau laju atau speed dia tidak berubah. Tapi kalau velocity ataupun hal laju, sebab hal laju quantitative factor dia berubah. Kenapa berubah? Sebab bertentangan arah. Ini arahnya ke sana, ini arahnya ke sana, bertentangan. Sebab kalau velocity atau hal laju bertentangan arah, dia akan menjadi negatif. Tapi nilainya masih samalah. Oke? So, paling penting di sini ialah kamu tahu dia punya karakteristik what happen before and after reflection. Oke, ingat ini lukis, pastikan jarak yang ini dengan ini adalah sama. Sekarang kita pergi kepada pembiasan. Nah, pembiasan ialah seperti ini. Kalau kamu tengok di sini, hari itu saya pernah ajar kamu, ini dia besar. Kalau besar di sini kan, maksudnya kalau besar di sini, ini apa? Ini maksudnya semakin perlahan. Sudah saya jelaskan tadi, oke? Nah, ini pembiasaan. Kamu perlu tahu bagaimana lukis. Tapi satu yang paling penting mengenai pembiasaan adalah seperti ini. Kamu mesti tahu apa perubahan kalau dari dalam ke cetek. Kalau dari dalam ke cetek, panjang gelombang dia semakin berkurang, dia punya laju pun juga semakin berkurang. Tapi kalau dari dalam cetek ke dalam, dia vice versa lah, begitu, oke? Nah, tetapi satu perkara yang kamu perlu paham, frekuensi dia masih sama. Frekuensi dia sama, tidak berubah. Kenapa frekuensi tidak berubah? Karena frekuensi itu bergantung kepada sumbernya. Kalau frekuensi sumber tidak berubah, maka itu frekuensi kesemuanya juga tidak berubah. Boleh paham di sini? So, bukan untuk pembiasan saja kalau frekuensi. Untuk semua fenomena, baik diffraction, atau pembelauan, atau interference, semua tidak berubah. Semua tidak berubah, khas untuk frekuensi saja. Boleh paham, tidak paham? So, maka itu, karena frekuensi tidak berubah, kita tahu formulanya ini, oke? Formulanya ini, so, frekuensi di sini sama dengan frekuensi yang sini. So, kita tahu kalau kita derive ini, kita jadi macam ini. So, frekuensi di sini kamu substitute V1 lambda 1 equal to V2 lambda 2. Maka dapatlah formula seperti ini. Oke? Saya tidak mau jelaskan ini. Next. Saya tidak mau uraikan sebab buang masa sudah, tidak masa sudah. Oke. Terusnya pembelauan. Pembelauan ini ingat mesti ada satu celah atau satu penghalang macam ini. So, lukisannya mesti begini ya. Nah, kalau kamu perasan di sini jarak yang ini dengan jarak sebelumnya, ini this one adalah sama. Itu bermaksud kan punya panjang gelombang dan juga hal laju tidak berubah.
Oke, nah untuk pengetahuan kamu bagi pembelawan dan juga pantulan, dia punya karakteristik hampir sama. Bahkan samalah sebenarnya. Dia punya laju tidak berubah, dia punya frekuensi tidak berubah, panjang gelombang tidak berubah. Hanya satu yang berubah kalau ini, dua. Satu ialah arah perempatan gelombang, sama dengan pantulan pun arah perempatan gelombangnya berubah. Dan kedua, yang selalu soalan tanya kalau ini yang berubah ialah yang paling selalu, yaitu kita dikenali sebagai amplitude. Amplitude ini yang semakin berubah. Apa perubahan dia? Kalau sudah melalui celah, perubahannya ialah amplitude semakin berkurang. Sebagai contoh, kalau ini case yang seperti ini, apabila gelombang itu melalui dari sini ke sini, kawasan sini air akan menjadi semakin tenang. Kawasan sini akan menjadi semakin tenang. Kalau contohnya ini, kenapa perlu ada celah di sini? Celah di sini merujuk supaya air semakin tenang. Ataupun dalam arti kata yang lain, amplitude air semakin berkurang. Boleh ya? So ini pun pembelawan. Kenapa ini pembelawan? Sebab di tengah-tengah dia sangat this one, tapi di sekitar dia semakin mengecil. Apa maksudnya kan? Nanti kamu akan jumpa di antara pembelawan dengan interference hampir sama. Kalau pembelawan, bagi cahaya khususnya, dia punya bentuk ialah, Sarah masih ingat ini, bentuknya di tengah-tengah dia mesti besar. Manakala di siring dia mesti kecil. Ini ialah kalau pembelawan. Oke, kenapa di tengah-tengah dia besar? Sebab dia ada satu lubang di sini, menyebabkan di tengah-tengah dia besar. So that's why kenapa di sini, kenapa ini ialah pembelawan, karena kamu yang di sini besar, di tepi-tepi dia makin berkurang. So itu pembelawan. Kalau dari segi apa faktor-faktor dia, harap kamu masih ingat di mana kalau celah dia makin besar, dia punya pembelawan semakin kurang ketara, atau less obvious. Tapi kalau size celah dia kecil, dia more obvious, ataupun semakin ketara. Kamu guna perkataan ketara ataupun kurang ketara. Ini pula dia less obvious, tengok dia kurang terbelau ke dalam. Kalau ini dia makin masuk ke dalam. Maksudnya kalau size celah dia kecil, dia semakin more obvious, oke? Dan kedua faktor yang mempengaruhinya ialah dari segi panjang gelombang. Kalau ini panjang gelombang dia pendek, so dia kurang terbelau. Tapi ini panjang gelombang dia lebih besar, so dia semakin mengalami pembelauan. So itu dia. Nah ini saya sudah terangkan sama kamu tadi, yaitu di mana di tengah-tengah dia terang itu besar, oke? Sebab ada sini apa? Oke. Kalau interference, nah apa ini interference? Interference ialah kesan superposisi. Apa superposisi? Ayat lain ialah pertindihan. Apa yang bertindih? Pertindihan dua atau lebih gelombang yang koheren. Hanya ini ya, yang koheren. Oke? Koheren itu maksudnya apa? Koheren ialah sumber gelombang yang mempunyai frekuensi yang sama, ataupun sumber gelombang yang mempunyai panjang gelombang yang sama. Boleh ya? Frekuensi atau panjang gelombang yang sama. Boleh ya? So, sekali lagi, apa itu interference? Kalau soal tanya, interference ialah kesan superposisi ataupun pertindihan dua atau lebih gelombang yang koheren. Oke ya. Nah, ada satu yang dikenali prinsip superposisi, ini dia. Apa prinsip superposisi? Katakan begini. Hasil tambah dua gelombang ini akan menjadi 2E. So, gelombang ini dengan gelombang ini akan menjadi 2E, atau ini dengan ini akan menjadi seperti ini, oke? Ataupun ini dengan ini akan ini, jadi seperti ini. So, ini guys, interference membina ada dua. Interference ada dua, membina itu tidak semestinya yang naik begini saja, yang turun begini juga membina, oke? Membina. Kedua, interference memusnah apabila puncak bertemu lembangan, hasilnya amplitude menjadi sifar. Oke ya, boleh paham ya? Nah, khususnya di dalam ini, kalau kamu tengok di sini, ada dua garis. Satu garis ini ialah garis, kita boleh anggap yang putus-putus ini ialah lembangan, ataupun true. Yang lurus saja itu ialah puncak. Nah, kalau kamu tengok di sini, this one, puncak bertemu puncak. Ini lembangan bertemu lembangan. Bila dia sambungkan ini, puncak dengan puncak, lembangan dengan lembangan, dia adalah antinode. So, apa maksud antinode di situ? Ialah titik di mana berlaku interference membina atau constructive interference. Tetapi node ini pula
ialah kalau kamu perasaan ini puncak dengan lembangan bertemu. So puncak dengan lembangan itu interference memusnahkan. So dikenali node. Oke, titik node. So node itu apa? Node itu ialah titik di mana berlakunya interference memusnah. Nah, bila kamu sambungkan ini, barulah kita panggil garis node ataupun garis anti node. So, ada beberapa yang kamu perlu paham di sini. Nah, ini kolom take note. Nah, ini kita panggil sebab ada satu formula kita panggil Young's formula. Lambda equal to EX bagi dengan D. Oke, this one. Manakala D itu adalah dari sini sampai di sini. Ini ialah D. Oke. Manakala X sayang, X itu ialah jarak di antara node yang berturutan atau jarak di antara anti node yang berturutan. So dari sini ke sini, ini ialah X. Ataupun di sini sampai sini, itu ialah X. Manakala panjang gelombang ialah dari puncak ke puncak, ini ialah panjang gelombang. So saya harap ini kamu tidak ada masalah, sudah. Saya harap kamu tidak ada masalah. Oke ya, boleh paham? Oke, so far kamu boleh paham guys? So far boleh ikut? Boleh ikut? Boleh ikut Boleh tulis sana? Boleh? Yang lain boleh? Boleh? Yang lain boleh? Oke, nah itu dari segi kalau tadi gelombang air, ini saya tidak uraikan apa hubungan di antara mereka, kamu sendiri derive. Kalau contoh, kalau soalan tanya apa hubungan di antara lambda dengan nah maka kamu guna formula lambda equal to EX bagi D. So kalau kamu mau tengok hubungan di antara dengan lambda kalau meningkat, ini pun meningkat secara matematik, kan? Tetapi kalau dia mau tengok hubungan lambda dengan D, kamu tengok lambda ini karena bahagi, tidak dibahagi. Bermaksud lambda dengan D ialah berkadar songsang, begitu. Kalau apa pula hubungan dengan X? Kalau soalan dengan X, apa hubungan mereka? Kamu derive salah satu jadikan perkara rumus. Maksudnya lambda equal to X bagi D, ini lambda D, pindahkan ini dari maka X. So X dengan lambda, dibahagi. So bermaksud mereka berkadar songsang, begitu. So hati-hati dengan ini, kamu tengok apa hubungan mereka. Dan soalan yang biasa soalan tanyakan guys, terutama kalau cara kami susun kursi, dia mau tanya pasal mana yang lebih baik, susun kursi pada waktu dia kecil atau susun kursi di panggung wayang ataupun di dewan pada waktu dia besar. Mana bagus? Jawabannya ini, pada waktu dia besar. Kenapa dia pada waktu besar? Sebab X dia kecil. Kenapa X kecil itu bagus? Sebab kalau kamu tengok X ini, kita mesti letak kursi itu di titik di antinode atau titik di mana berlaku interference membina. Sebab di sana bunyi dia, amplitude bunyi dia besar. Maka titik itu kita boleh letak di sini, kita boleh letak di sini, kita boleh letak di sini. Nah, jarak antara kursi semakin dekat. Kalau ini pula, ini sama sini jauh. So, ini sedikit kursi boleh dipasang, ini banyak kursi boleh dipasang. Ataupun kamu boleh jawab seperti ini, mesti besar supaya jarak di antara dua titik antinode yang berturutan adalah semakin rapat. So, itu yang biasa soalan akan tanyalah. Oke. Nah, tadi saya sudah tunjukkan kamu pembelauan gelombang cahaya, tapi kalau interference gelombang cahaya, dia punya yang terang dengan gelap, terang dengan gelap adalah seragam. Oke, seragam. Oke, seragam. Pinggir gelap ini berlaku interference memusnah, pinggir cerah berlaku interference membina. So itu jawabannya. Oke, ini ya. So ini cara kamu boleh paham. Ini kalau interference gelombang bunyi itu ini, D itu di sini. Ini yang selalu pelajar confuse. X itu mesti kuat dengan kuat atau lemah dengan lemah. Lemah ini di mana berlaku interference memusnah, kuat itu di mana berlaku interference membina. So itu kamu perlu tahu. So saya sudah banyak bercakap. Oke, kamu boleh paham? Boleh ikut Nah, gelombang bunyi saya tidak perlu uraikan. Ini apa? Cuma satu yang kamu perlu tahu dalam gelombang bunyi ialah aplikasi dia. Aplikasi dia ialah sonar. Oke, sonar itu ini. Kalau biasa soalan akan tanya, ini dipancarkan sonar dan dipantulkan semula. Biasa soalan akan tanya, pertama frekuensi dia bagaimana? Mesti tinggi karena biasa frekuensi dia mesti tinggi, yaitu melebihi 20 Hz. Kenapa? Kuasa penembusannya tinggi. Oke. Kedua soalan akan tanya dari segi formula. Formula dia
biasa dia tanya D equal to BT bagi 2. Ini selalu formula yang sangat populer. So kamu perlu hafal yang ini. Oke, so ini antara aplikasi-aplikasi. Saya tidak menguraikan ini. So gelombang elektromagnet ini yang selalu pelajar confuse ialah gelombang radio dengan gelombang mikro. Gelombang radio ini ialah tidak melibatkan satelit, itu simple. Gelombang mikro pula apa-apa komunikasi yang melibatkan satelit, oke? Yang melibatkan satelit. Kalau dalam soalan itu ada satelit, dan itu maksudnya ada guna gelombang mikro. Kenapa gelombang mikro? Sebab frekuensinya lebih tinggi, begitu. Oke ya? Boleh ya? So ini yang selalu soalan akan tanya. Oke, so selain daripada itu, soalan akan selalu tanya gelombang ini kamu mesti hafal apa fungsinya. Contohnya, kalau gelombang ultraungu, untuk apa? Untuk mengasan duit palsu, begitu. So ini kamu perlu tahu apa fungsi dia, dan kamu perlu tahu bagaimana dia disusun. Dia disusun berdasarkan frekuensi, di mana frekuensi bagi sinar gamma paling tinggi, tapi paling rendah ialah gelombang radio. So ini kamu perlu. Saya rasa kamu tidak ada masalah. So, ada apa-apa soalan tentang gelombang? Boleh saya tahu? Ada soalan? Ada soalan tentang gelombang? Sir. Ya. Ada dalam bab ni yang kalau ikut warna tu panjang gelombang dia berbeza. Boleh saya tunjukkan yang mana? Maksud saya setiap warna tu panjang gelombang dia berbeza. Ya, betul. Contoh terutama interferensa ataupun pembelauan, dia akan tanya bila ini warna digantikan dengan warna ini. Sangat mudah guys. Biasa soalan kalau di dalam interference ataupun interference cahaya ataupun interference pembelauan cahaya, biasa dia hanya tanya di antara warna merah dan warna biru. Itu biasa, atau merah dengan lain-lain color, begitu. So kalau kamu tengok pelangi, di atas dia paling atas susunan pelangi itu ialah warna merah. Bermaksud merah mempunyai panjang gelombang yang paling besar, diikuti di bawah dia. Jadi contohnya kalau interference, kalau dia pembelauan, contohnya dia tanya apakah yang akan berlaku kepada kesan pembelauan jika warna merah digantikan dengan warna biru. Nah, warna merah digantikan warna biru. Jawabannya ialah semakin kurang ketara. Kenapa? Sebab panjang gelombang bagi red color, merah, yang besar. Kalau digantikan dengan panjang gelombang dengan biru, panjang gelombang dia semakin rendah. Jadi, oleh karena dia semakin rendah, kesan pembelauan dia juga semakin kurang ketara. Demikian juga, kalau soalan tanya seperti lambda equal to EX bagi D, apa berlaku kalau lambda ini warna dia berubah? Apa berlaku kalau warna dia berubah? Apa berlaku dari merah ke apa? Apa berlaku antara panjang gelombang dengan X? So, apa berlaku nanti? Kalau ini berkurang, maka ini juga berkurang. Begitu saja. Paham, Syabil? Apakah kamu paham apa yang saya coba sampaikan? Thank you. Oke. Oke, ingat guys, thank you Syabil. Itu soalan selalu tanya biasa merah ataupun the rest. So, ingat warna pelangi saja. Merah yang paling besar, panjang gelombang dia paling besar. So, ini saya terus pergi kepada medan elektrik. Oke. Medan elektrik, kalau jumpa perkataan medan, kalau jumpa kawasan medan, medan itu ialah kawasan. Medan perang, medan tempur, medan perlawanan, itu maksudnya di satu tempat, ataupun kawasan. Kawasan di mana jas elektrik mengalami daya. So, biasa semua medan-medan, sebenarnya ada dua jenis medan untuk kamu punya. Sepatutnya tiga lah beda. Satu medan elektrik, satu medan magnet, satu lagi medan graviti. Oke. So, ketiga-tiga ini merujuk kepada kawasan. Oke, contohnya kalau medan elektrik ialah kawasan di mana cas mengalami daya elektrik. So, itu pertama. Persamaan di antara ketiga-tiga ini ialah dia bercakap pasal kawasan. Kedua, persamaan di antara ketiga-tiga ini bercakap mengenai daya. Sebagai contoh, kalau medan magnet. Medan magnet ialah kawasan di mana suatu objek mengalami daya siapa? Magnet. Sebab dia asal daripada si magnet. Kalau contohnya medan graviti. Medan graviti ialah kawasan di mana suatu objek mengalami daya graviti. Begitu.
Daya gravity, ya betul lah, daya gravity. So dia bercakap pasal, bila bercakap pasal medan, dia bercakap pasal kawasan. Kawasan apa? Kawasan suatu itu mengalami daya. Daya apa? Itu bergantung kepada apa sumber dia. Kalau elektrik, maka kalau medan elektrik, maka daya elektrik. Boleh paham? Boleh paham, ah? Oke, now. Oh ya, medan lastik itu apa, Ira? Medan lastik itu ialah hasil gabungan dua atau lebih. Kalau hasil gabungan ataupun bukan gabungan lah, yang lebih tepat ialah, bukan hasil gabungan, lebih tepat ialah interaksi di antara dua medan magnet. Oke? Kalau medan lastik ataupun cuttable field itu adalah interaction dia ialah interaksi dua medan magnet. Oke? Nah, kita pergi kepada ini, medan elektrik. Kalau positif, dia selalu keluar. Positif ini, orang positif selalu dia pikir tentang orang lain. Kalau negatif ini, biasa dia selalu pentingkan diri, pikir pasal diri sendiri, kalau negatif. So, that's why arahnya ialah senantiasa ke arah diri sendiri. Begitu saja cara kamu ingat. So, bila kamu gabungan positif negatif, maka dia akan jadi seperti ini. So, arah anak panah dia seperti itu. Arah panah dia, kenapa begini? Sebab ini positif keluar, ini pula negatif tidak mau masuk, begitu. Oke? Itu ialah medan apa? So, sebagai contoh, kalau ini kamu lukis begini ya, sebab positif negatif, dan mesti arah begini. Kenapa? Sebab positif masuk tadi kan. So, selesai. Ini pula masuk dalam. Kenapa masuk dalam? Sebab dia masuk dalam. Ini dia saling menolak. Tapi biasa pelajar salah ialah dia lupa arah dia. Ini. Mesti ke luar. Oke? Itu saya mau uraikan. Nah, ini kalau ini lurus. Ini pun saling menolak. Oke. Nah, yang biasa soalan tanya di sini kalau berkaitan dengan medan ialah dia akan tanya, Sofa, kamu boleh ikut sayang, kamu boleh ikut. Nah, ini kan soalan biasa tanya seperti ini. Ada dua nih, satu bola pingpong, tapi bola pingpong itu harus disaluti oleh aluminium. Kenapa pingpong saja tidak boleh? Sebab pingpong itu ialah penebak ataupun dia ialah insulator. So that's why the pingpong must be dia dibalut oleh aluminium. Aluminium ialah conductor. Nah, apabila kamu pindahkan pingpong ini di sini, cas itu akan berpindah ke bola pingpong. So sama cas, kalau sama cas menolak. So oleh itu, apabila sama cas, pingpong ini akan ditolak ke plate negatif. Lagi pula, ini negatif, ini positif, maka dia saling menarik. So, apabila bola pingpong itu dipindah di sini pula, ini pula akan jadi negatif. Apabila sama cas, dia berayun pula di sini. So, menyebabkan dia berayun. Oke? Nah, selalu soalan famous keluar, dia akan tanya, biasa tali ini dia guna tali nelon. Tapi biasa soalan keluar yang selalu saya jumpa, bagaimana kalau tali nelon ini digantikan dengan wayar kuprum atau copper? Jawabannya ialah bola pingpong itu tidak berayun. Kenapa bola pingpong tidak berayun? Karena apabila kamu letakkan di sini, cas negatif ini akan mengalir keluar daripada bola pingpong. Oke? So, kalau soalan tanya, kenapa kuprum? Apa akan berlaku kalau kamu replace the tali nylon with copper? It is because copper is a conductor. So, cas itu akan mengalir keluar daripada bola pingpong. Maka apabila dia mengalir daripada bola pingpong, ini tidak akan menjadi negatif, dia akan natural. Coba, boleh paham? Nah, ini kedua yang selalu soalan keluar ialah juga nyalaan api. Ini tolong take note. Nah, nyalaan api ini menyebabkan, nyalaan api menyebabkan air surrounding akan ionize to positive and negative. Dia akan ionize to positive and negative. So, apabila dia ionize to positive and negative, maka bagian api yang mempunyai ion negatif ini akan tertarik ke plate positif. Sebut dia plate positif. Ion positif pula dia akan tertarik kepada plate negatif. Sebab perlainan cas, maka api itu akan terbelah dua. Nah, didapati bahagian ion
positif ini positif tadi, ini positif, dia punya bagian api itu lebih besar. Kenapa bagian api yang ion positif lebih besar? Karena positif lebih berat daripada negatif. Oke? Positif lebih berat daripada negatif. Ataupun the size of positif lebih besar daripada negatif punya ion. Oke, this one. Boleh ya? That's why dia lebih besar dia punya size bagian api di sana. So, itu yang populer di dalam SPM bagi this one. Oke, next. Selalu juga ada soalan pernah keluar tentang cara sambungan beza kupayan. Nah, tapi sebelum itu kan ada juga yang pelajar yang masih lagi confused. Voltmeter kegunaan dia ialah untuk mengukur voltage atau beza kupayan. Ammeter mengukur arus. Itu jangan lagi kamu confused. Oke, bisa. And then kedua yang pelajar confused ialah cara sambungan. Voltmeter ini biasa disambung, bukan biasa, memang itulah, yaitu voltmeter must be connected paralel, secara selari, tetapi arus itu secara sesiring, oke? Secara sesiring ataupun series. Next, kita pergi kepada hukum Ohm. Nah, hukum Ohm menyatakan bahwa beza kupayan yang merentasi suatu konduktor berkadar langsung dengan arus yang mengalir dalam konduktor itu dengan syarat keadaan fisikalnya dan juga suhu dimalarkan. Oke, dengan syarat keadaan fisikal dan suhunya dimalarkan. So that's why grafnya seperti ini. Nah, nanti saya akan tunjukkan ada lagi satu graf yaitu V melawan I, tapi graf dia menurun. So hati-hati dengan graf ini, apa perbedaan dengan graf ini. Tapi untuk hukum Ohm adalah yang ini. Oke. Nah, seterusnya antara pelajar yang pelajar keliru ialah apabila soalan tanya rintangan. Oke. Apa itu rintangan sebenarnya? Ya, memang rintangan itu ialah yang menentang pengaliran arus, itu betul. Tetapi kalau soalan tanya definisi, apakah definisi bagi rintangan? Kita ambil daripada hukum Ohm. Hukum Ohm punya formula di mana V equal to IR, R ialah V bagi I. So, apabila soalan tanya apa itu rintangan? Rintangan ialah nisbah. Nisbah siapa kepada siapa? Oleh karena dari sini V kepada I, maka rintangan ialah nisbah beza kupayan kepada arus elektrik. Begitu Kenapa mesti beza kupayan baru arus elektrik, bukan arus elektrik baru beza kupayan? Kenapa mesti beza kupayan dulu? Sebab kita ikut formula hukum Ohm, yaitu V bagi I. Maksudnya beza kupayan kepada arus elektrik. Boleh paham? Nah, konduktor ada dua jenis. Konduktor Ohm dengan konduktor bukan Ohm. Konduktor Ohm ini biasa apabila dia konduktor itu mematuhi hukum Ohm. Tapi konduktor non-ohmic ataupun konduktor bukan Ohm, karena dia punya graf ialah selain daripada ini. Boleh jadi macam ini, boleh jadi macam ini. Oke? Itu dua jenis konduktor. Next. Nah, dari segi faktor-faktor mempengaruhi rintangan suatu konduktor, ada 4 faktor: panjang, diameter konduktor, jenis bahan, suhu konduktor. Nah, kalau panjang konduktor, ingat saja begini, kita ibarat macam berjalan di sebuah gua. Kalau kita berjalan di sebuah gua yang sangat jauh, kita akan rasa lebih penat. Tapi kalau kita berjalan di gua yang sangat pendek macam ini, kita masih tidak penat, walaupun sudah habis jalan. So, maksudnya kalau panjang, dia besar, dia jauh atau panjang, maka rintangan dia tinggi. Ini rintangan dia rendah, begitu. Dari segi luas, kalau besar, senang masuk. Maksudnya kalau senang masuk, rintangan rendah. Kalau kecil, susah masuk, maksudnya rintangan dia tinggi. Jadi sebenarnya nanti saya tunjukkan. Begitu juga suhu. Kalau gua itu panas, siapa masuk? Tapi kalau gua itu sedang shock, semua orang mau masuk. Betul kah? So, itu berapa faktor. Tapi kan guys, selalu pelajar kesilapan dari segi rintangan ini ialah pelajar salah paham. Mereka sangka semua rintangan yang rendah itu bagus. Tetapi jangan salah paham, kamu mesti paham begini, rintangan itu bagus ataupun tidak bagus bergantung kepada kegunaan dia. Rintangan, kalau untuk kasih panas, ingat, kalau mau benda itu panas kan, macam water heater, macam rice cooker, striker,
hair dryer, apa-apa benda panas. Kamu mesti mau benda itu panas. Dia punya rintangan mesti tinggi. Tapi kalau kamu mau arus mengalir dengan lancar, dengan mudah, maka kita perlu rintangan dia rendah. So it is depend on. Dan biasanya kalau kabel, karena kabel kita mau arus mengalir, maka kabel mesti rintangan dia rendah. Biasa hanya rintangan yang rendah itu melibatkan kabel. The rest itu biasa melibatkan rintangan yang lebih tinggi. Bahkan guys, dalam daily life banyak yang melibatkan rintangan lebih tinggi berbanding rintangan yang lebih rendah. Sebab biasa rintangan yang lebih rendah itu hanya untuk kabel saja. Are you clear guys? Are you clear? So, di antara sini semua, kalau soal tanya di mana bagus untuk kabel, jawabannya kuprum. Mana bagus untuk, kenapa bukan perak? Perak itu mahal. Emas sebenarnya lebih bagus, tapi sangat mahal, lagi mahal kan? Kuprum. Kalau soal tanya, mana kabel yang lebih bagus? Tapi kalau dia tanya mana satu yang lebih baik untuk pemanas air, maka konstanten atau Eureka. Oke, konstanten atau Eureka. Biasa konstanten lah. Oke, boleh paham ini? Nah, saya mau tanya kamu satu soalan. Oke, saya tanya yang B. Saya bercakapkan, saya tanya kamu satu soalan. Soalan saya, mana satu konduktor yang mempunyai rintangan yang lebih paling tinggi? Ataupun B? Jawab sekarang. Mana satu konduktor E atau B yang mempunyai rintangan yang lebih tinggi? Buat sekarang 1 menit, fase. Jawab sekarang. Mana satu rintangan yang lebih tinggi? E atau B? Jawab sekarang, mana satu rintangan? Sama dua. Yang lain? Coba yang lain. Oke, saya tidak buang masa. Semua kamu salah. Bukan E. Jawaban dia B. Oke? Salah. Kawan, berpikir mbak kawan. Berpikir, macam ada orang masuk. Tidak. B. Nah, Simpson Perez B. B jawaban dia. Bukan E. Oke, hukum Ohm punya graf V melawan I. Oke, V melawan I. Di mana rintangan tadi kan formula dia ialah V bagi I. Betul kah? Betul kah? V bagi dengan I. So, V bagi I. Begitu. Kan? Betul kan? So, bermaksud kalau V bagi I itu kecurunan. Kecurunan graf ini adalah rintangan, menuju kepada rintangan. Tetapi untuk ini guys, nah kenapa V jawabannya? Karena I melawan V sayang, so bermaksud kan R sama dengan V bagi I. Tapi oleh karena ini I bagi V, maka kamu untuk dapat dia, so nanti, contohnya kalau kamu buat macam ini, 10 bahagi 5 itu 2. Tapi kamu mesti reverse dia 1 bagi 2, maka dapat 0,5. Kenapa mesti reverse dia sayang? Sebab ini I bagi V. I melawan V, maka rintangan paling tinggi ialah V. Tapi kalau V melawan I, andai kata begini, memang E yang betul. V, rintangan dia rendah. Oke, boleh paham? Boleh paham sayang? Bagi tahu saya, paham atau tidak paham? Boleh paham? Sebab saya kasih buyuk kamu sedikit. Saya takut soalan hebat. Boleh paham? Jawab sana paham. Yang lain? Jujur. Be careful lah. That's why saya mau kamu jangan pandang rendah dengan graf dia. Oke? Jangan pandang rendah dengan ini coba. Aku dia kasih terbalik macam ini. Padahal B melawan I sepatunya. Tapi dia kasih terbalik. Boleh paham? Boleh paham? Good. Oke, next. Ini superconductor. Ada 2, kalau sebenarnya ada 3 jenis perkataan konduktor kamu jumpa.
Satu, konduktor saja. Kedua, superkonduktor. Ketiga, semikonduktor. Nah, semikonduktor nanti kamu belajar di chapter 4. Tapi superkonduktor itu ialah rintangannya kita boleh hasilkan sifar apabila suhu konduktor tersebut mencapai suhu genting. Oke, maksudnya kan? Ini nah. Untuk bahan tertentu seperti aluminium, rintangan konduktor menjadi sifar sebaik saja disujukan di bawah suhu genting. Maksudnya, tengok kalau di sini dia punya rintangan pada waktu ini kosong. Apabila dia mencapai suhu genting. Oke, tapi kalau melebihi suhu genting sudah rintangannya bertambah seperti konduktor biasa. So ini sangat bagus, biasa digunakan di dalam this one ini semua. Oke, ini pun guna superkonduktor. Nah, selari sesiri yang paling penting di sini selari sesiri ialah dari segi formulanya. Kalau dari segi lintang sesiri arus dia ialah sama semua. Maka itu bacaan kalau di sini ialah 5 ampere, bermaksud kalau karena I1 I2 sesiri 5 ampere juga 5 ampere. Tapi kalau ini andai kata sama rintangan lah, identical resistor 1 ohm 1 ohm. Kalau di sini ialah 5 ampere, maka di sini nanti 2,5 ampere 2,5 ampere. Itu kalau andai kata sama rintangan ya. Tapi kalau rintangan di sini 2, rintangan di sini 1, berhati-hati. Bacaan emitter dia berbeza sudah. Oke, berbeza. So, formula bagi lintang selari ialah ini dia, I1 plus I2. Oke, kalau ada 3 pula sampai 3 lah, 4, 5. Tapi dari segi voltmeter, sesiri dia punya apa ialah hasil tambah yang ini. Oke, contohnya, guys, kalau di sini ialah 10 volt, maka bacaan di sini 10 volt. Tapi untuk di sini dia akan pecah pada 5 volt, andai kata di sini rintangan dia adalah sama. Tapi kalau berbeza, maka beza upaya pun berbezalah. Untuk case paralel, kalau di sini 5 volt, 10 volt, otomatis sini 10 volt, di sini juga 10 volt. Biasa ini lebih baik lah. Oke, kalau mentol disusun dia akan lebih cerah. Dari segi rintangan, nah rintangan kalau ini aset tambah dia seperti biasa. Oke, tapi kalau ini 1 per R, R1 plus 1 per R2. Tapi guys, jangan bagi jawaban akhir dia 1 per R. Ingat, last mesti kasih terbalik R dia berapa. Oke, ini jangan salah. Boleh paham? Ini saya tidak membagi contoh. Terus kita pergi kepada, ada masalah sini? Boleh ikut? Suhu genting itu maksudnya ialah suhu tertentu yang mana apabila dia mencapai pada suhu itu, dia akan mencapai rintangan dia sifat. Begitu, oke? Dia tidak semestinya 30 derajat Celcius 40 derajat. Dia semua superkonduktor punya bahan, dia ada suhu gentingnya tertentu. Berbeza-beza mengikut jenis bahan. So, tapi once suhunya mencapai pada suhu itu dan rintangannya sifar, maka kita tahu suhu itu ialah suhu genting. Begitu saja. Oke? Nah, ini dia. Daya gerak elektrik. Daya gerak elektrik dia punya dengan beza keupayaan dia hampir sama. Yaitu kedua-duanya voltan. Tetapi berbeza dengan beza keupayaan dengan this one, daya gerak elektrik biasanya merujuk pada dia punya sumber. Contohnya kalau baterai. Kalau baterai macam ini 1,5 volt. So 1,5 volt ini beza keupayaan ataupun DCE atau electromotive force, jawabannya ialah DCE. Oke, biasa adalah merujuk kepada baterai ataupun yang dihasilkan oleh contohnya pendana nuklir, pendana elektrik nuklir atau umpangan arang batu, itu ialah DG juga. Oke, DG juga. Oke, itu DG. Kalau berasal daripada sumber itu DG maksudnya. Oke, itu DG. Nah, tadi saya ada tanya kamu berhati-hati dengan graf yang ini. V melawan I, ingat ini hukum Ohm. Tapi kalau graf yang ini, V melawan I, dia turun macam ini ialah di GE punya formula. Oke, di GE punya formula. Hampir sama sebenarnya. Kalau ini rintangan, dia punya keturunan. Ini rintangan, tapi kita panggil R kecil karena merujuk pada rintangan dalam sel. Oke, rintangan di dalam sel kering. Resistance in a dry cell. So this one is Y intercept,
Bagi this one, kita panggil sebagai DGE atau simbolnya I. I, oke? I. Maksudnya kan, kalau ada kata, di sini ada bacaan, di sini ada kata saya bagi kamu 2 kadana 5 volt, ini 10 volt. So mana satu sebagai DGE? Jawabannya ialah 10 volt. Tapi kalau 5 ini dikenali sebagai voltan. Oke, voltage atau beza keupayaan. Ya voltan lah kan. Boleh ya? Itu perbezaannya. Kenapa mesti yes? Maknanya titik penghujung tu adalah beza keupayaan itu. Itu kah? Yang ini nih. Ya. Tidak semestinya di ujung. Di sini pun juga beza keupayaan. Di sini pun beza keupayaan. Di sini pun beza keupayaan. Tapi pada waktu I dia 0 ampere, pada waktu I 0 ampere dan ada bacaan voltmeter, itu ialah DG. Contohnya, kalau pada waktu ini mana sakit ya? Saya bagi kamu satu sakit, oke? Saya bagi kamu satu sakit. Oke, ini dia ada switch. Andai kata ada switch di sini. Oke. Apabila switch ini saya buka, ada berapa bacaan kalau saya buka? Berapa bacaan emitter pada waktu ini? Kosong. Ampere. Sebab tidak ada arus mengalir, sebab switch dibuka. Tapi apakah voltmeter ini ada bacaan? Yes, ada. Sebab dia tengok, dia terus direct connected to the dry cell. So ada. Contohnya dia mungkin 10 volt, for example. Oke, so bermaksud pada waktu dia punya 0 arus di sini, arus dia 0 dan ada bacaan macam ini. So ini dikenali sebagai DGE ataupun electromotive force, begitu. Boleh? Tapi once saya buka yang ini, kamu akan dapati ada pengurangan bacaan voltmeter, susutan bacaan voltmeter mungkin kepada 8 volt. Nah, and then at the same time, there's reading of emitter, maybe for example 2 ampere. So bermaksud contohnya kalau pada waktu 2 ampere ada bacaan di 8 volt. Nah, 8 volt ini merujuk kepada voltage sudah ataupun beza keupayaan ataupun voltan. Oke, begitu. So be careful with this one. Nah, why there is susutan the reading of voltmeter? Ingat tahu voltmeter ini dia baca kode duanya. DG dia baca sebab DG pun dalam unit voltan, volt. Beza keupayaan pun dalam unit volt. Oke. Kalau soalan tanya why there's susutan the reading of voltmeter, the answer is so simple. Kalau soalan 1 marka, just answer it. Kalau soalan 1 mata, it is due to internal resistance of the dry cell. Susutan ini, susutan bacaan voltmeter ini disebabkan oleh rintangan dalam sel kering. Nah, kalau dia minta 2 marka pula, bagi tahulah oleh rintangan dalam sel kering ini atau rintangan dalam ini menyebabkan kehilangan tenaga. Itu marka yang kedua. So, apabila terdapat kehilangan tenaga, maka berlakunya susutan bacaan voltmeter. Boleh paham? 2 marka itu cukuplah. Oke? Boleh ya? Boleh ya? Nah, formula yang paling populer untuk ini ada 2. This one dengan this one. Oke. Saya tidak uraikan how you get this formula, tetapi I ini beza DGE, V yellow voltan, I R kecil. Sebab kadang-kadang pelajar dia tidak ambil kisah R besar ke R kecil ke, yang penting ada tulis. No, be careful. R kecil is internal resistance. So kalau di dalam graf R kecil itu tidak punya keturunan. Kalau R besar keturunan dia kalau V melawan I, hukum Ohm punya. So, kenapa IR di sini tiba-tiba? Sebab B equal to IR. So, dia ikut situasi. Mana satu mau guna formula ini atau ini ikut situasi. Kalau dia ada bagi R besar, maka dia mungkin mau kamu guna formula ini. Kalau dia tidak ada bagi R besar, mungkin dia mau kamu guna formula yang di atas. Oke? Oke? Boleh paham? Nah, boleh paham? Oke, next. Oke. Dengan pantas, mari kita tengok. Baca soal number 1 sekarang. Baca soal number 1. Read question number 1. Oke, read question number 1 now. Read question number 1. Dalam raja apabila switch S dimatikan, bacaan voltmeter ialah 1,5. Dimatikan. Dia katakan
Apabila switch dimatikan, bacaan voltmeter 1,5. Apabila switch S dihidupkan, bacaan voltmeter ada drop 1,35. Bacaan emitter, nah sekarang baru dia cakap pasal bacaan emitter sebab baru ada arus mengalir 0,3. So my question is, what is DG? Semua komen di sana, berapa dia punya DG atau daya gerak elektrik ataupun electromotive force? Coba tulis di sana berapa? Tulis cepat-cepat kawan. Teman. The rest. 1,5 volta saya, bukan 1,5 saja. Oke. Tapi kalau beza kupayan ialah 1,35 V, itu beza kupayan. So you just use formula this one. E sama dengan V plus IR. E dia 1,5, V dia 1,35 plus I dia 0,3 R, maka dapatlah R. Rintangan R dia ini nanti kamu gunakan formula V equal to IR. Ada arus sudah dapat, ada beza kupayan 1,35, arus 0,3 R. Oke, dapat sudah R. Boleh sini? Oh, ingatlah, switch dibuka atau dimatikan itu ialah DG, switch dihidupkan itu ialah daya gerak elektrik. Are you with me guys? And terakhir untuk ini. Paling penting di dalam ini ada dua formula paling penting, oke? Paling penting. Ini dua formula yang sangat penting. Satu, yang terakhir tentang kuasa dan tenaga, P equal to E over T. Ini formula yang paling penting supaya kalau next time the question ask you what is the energy consumed by yang digunakan, maka kamu boleh guna E equal to PT. Oke? Sebab kenapa P sama dengan E over T? Sebab kuasa itu kadar perpindahan tenaga. Kuasa is kadar perpindahan tenaga elektrik. Kalau dia tanya apa itu kuasa elektrik, jadi kadar perpindahan tenaga elektrik. Bila cakap kadar, maka dia bagi dengan T. I bagi T. So, dapatlah ini. Oke? Nah, dari sini kamu boleh kembangkan dia. Formula kedua, yang paling populer ialah P equal to IV. Oke? IV. So, bermaksud ini kamu boleh kembangkan. IV ini kamu masuk di sini, sebab P equal to, tengok boleh kembangkan. Dan ada satu lagi formula, nanti saya uraikan, yang paling populer juga, tapi sebenarnya kamu derive sendiri, daripada formula V equal to IR. Contohnya kalau saya substitute IR di sini, maka jadilah IR. Maka jadi I square R. Oke? Nah, so ada dua formula yang sangat penting, ini dengan yang ini. Oke? Ini dengan yang ini. Nah, terusnya guys, soalan selalu tanya bagi kuasa ini ialah ini nah. Apakah yang dimaksudkan kalau cerek itu berlabel sekian-sekian? Contohnya 240 volt, 1500 watt. Apa maksudnya? Maksudnya ialah begini. Cerek ini dia menghasilkan kuasa. Dengar. Cerek ini menghasilkan kuasa 1500 watt apabila disambungkan dengan bekalan kuasa 240 volt. Oke? Dengar ini ya. The electric kettle produce power 1,500 watt when the electric kettle is connected to the power supply of 240 volt. Begitu. Tapi itu kalau kamu cakap pasal kuasa, kamu dengar kan apa saya katakan? Tapi kalau kamu sebab kamu boleh bagi dua definisi. Satu in term of power, satu in term of energy. Contoh kalau saya bagi energi. Sebentar tadi saya bagi tahu kamu power itu energi bagi massa, betul kan? Nah, kalau kamu bilang seperti ini, elektrik itu menghasilkan tenaga 1500 joule. Kalau kamu cakap tenaga, mesti per saat. Apabila disambungkan dengan bekalan kuasa 240 volt. Itu maksudnya. So, be careful lah. Kalau power, kamu sebut ganti ini dengan power atau kuasa, maka tidak perlu sebut lagi saat. Oke? Boleh? Boleh paham ini?
Ichira, sorry ya, saya tidak apa tadi baca kamu punya komen. Kenapa 1.5? Sebab dia ialah bacaan voltmeter ketika switch dia dibuka, ataupun bacaan bagi sumber atau baterai itu sendiri. Oke? Ini boleh paham kah sayang? Paham kah? Paham? Tapi saya simplify dia. Kalau kamu jumpa ini, sebab soalan selalu tanya apa definisi, just bagi tahu, cerek elektrik itu menghasilkan kuasa 1500 watt apabila disambungkan dengan pengalihan kuasa 240 volt. Tapi kalau kamu cakap pasal tenaga, cerek elektrik itu menghasilkan tenaga 1500 watt, joule, tapi mesti sambung per saat. Itu boleh paham? Boleh paham? Bagi tahu saya, boleh paham Kak? Boleh paham definisinya? Boleh paham? Boleh paham apa yang saya uraikan? Yang lain boleh paham? Boleh paham? Boleh ya? Be careful di sana guys ya. Mana tahu keluar paper 1 dan minta kamu mana satu definisi yang betul. Oke, next. Kalau soalan tanya bagaimana kamu kira penggunaan berapa cost yang kamu guna dalam daily life. Nah, apa yang kamu perlu lakukan ialah kamu kira dia punya tenaga. Tenaga dia guna formula E equal to PT. Kalau soalan tanya berapa cost, selepas sudah kamu guna kira tenaga, kamu total up semua dia punya, kamu jumlahkan semua dia punya jumlah tenaga, didarabkan berapa harganya. Kadang-kadang kita panggil bilangan unit. Bilangan unit itu bermaksudnya bilangan tenaga. Oke? Bilangan unit maksudnya bilangan tenaga. Cuma be careful dengan ini, biasa tenaga kamu jumpa dalam unit joule. Tapi di dalam pengiraan cost, unit dia mesti dalam kilowatt jam. Nah, biasa power ini unitnya watt, betul kan? T biasanya saat, so watt second, ataupun unit lain dia ialah joule. Oke? Tetapi untuk kalau kira cost penggunaan, kamu kira dia punya tenaga, didarabkan dengan berapa harga bagi setiap unit. Oke? Berapa harga bagi setiap unit. Cuma pada waktu ini, tenaga itu kamu mesti guna kilowatt hour. Dalam arti kata yang lain, watt ini mesti pastikan dalam kilowatt. Second ini kamu mesti tukar kepada hour. Jadilah kilowatt hour ataupun jam. Boleh paham ya? Contoh ini, 3600 watt. Mesti tukar dulu kepada 3.6 kilowatt. Ini pastikan mesti dalam jam. Boleh ya? Boleh ya? Saya tidak mau uraikan ini lebih lebih detail. So, kalau dari segi kecakapan, ini kecakapan tidak semestinya ini, banyak benda lain. Bila dia cakap pasal kecakapan, ingat saja, input darab 100%, macam kira marka, output. Inilah kecakapan. Contohnya kalau marka fisik, kamu dapat 180, marka kamu dapat contohnya 100, tapi dia punya marka keseluruhan sepatunya ialah 190, kamu dapat dengan 100%. Begitu. So, input itu boleh dikatakan berapa asalnya. Output itu berapa yang digunakan. Boleh ya? Output berapa digunakan. Input itu berapa asal dia. Boleh? Input itu berapa asal dia. Semakin tinggi kecakapan, semakin baik. Oke? So, bagaimana kamu punya pembelian alat elektrik, kamu hitung dia punya kecakapan. Makin tinggi kecakapan, makin baik. Boleh? Boleh paham ini? Boleh paham ya? So, ada apa-apa soalan di sini? Sayang, ada soalan sebelum kita masuk sini? Ada soalan? Boleh bagi tahu saya? Ada soalan? Paham atau tidak paham? Kamu masih boleh bertahan? Kita cover di sini lagi ya. Ayo. Boleh paham? Boleh? Oke. Setengah jam lagi ya. Seperti saya janji, saya tidak tahu jam berapa saya janji, tapi kamu oke kah kalau kita sambung setengah jam lagi? Kamu oke? Kita sambung setengah jam lagi, kita kasih 2 jam lah. Kamu oke? Tulisannya oke? Yang the rest? Oke ya? Oke lah bahkan. Oke ya? Oke, thank you. Saya coba lebih lanjut lagi ya. Oke, next. Mari kita ulang kaji semula. Alright, thank you very much. Oke, sekali lagi kalau bila bercakap pasal medan, kita sekarang ke elektromagnetik ataupun elektromagnetism. Oke,
Sekali lagi, kalau bila bercakap masal medan, kawasan di mana dia mengalami daya magnet. So, nah, elektromagnet ialah magnet sementara. Kenapa dikenali magnet sementara? Karena contohnya macam ini, apabila ada arus elektrik mengalir, maka ini teras besi lembut menjadi magnet. Tapi kalau tiada arus, maka ini bukan magnet sudah. Boleh ya? So, dia sementara karena ada arus, dia magnet. Tiada arus, dia bukan magnet. Boleh? So, elektromagnet, magnet sementara. Kalau soalan tanya, apa elektromagnet? Elektromagnet ialah magnet sementara. Bagaimana ini terhasil? Adalah apabila kamu lilitkan teras besi lembut dengan gulung dawai dan arus mengalir melalui gulung itu, maka teras besi lembut akan menjadi magnet. Nah, selalu soalan akan tanya jenis teras. Jenis teras jawabannya teras besi lembut. Kenapa teras besi lembut? Karena teras besi lembut mudah dimagnetkan dan demagnetkan. Easily magnetized and demagnetized. So, kedua, bagaimana kita increase the strength of electromagnet? Kita increase the number of turn of coil. Kita tingkatkan bilangan lilitan, gulung lilitan. Semakin bertambah bilangan lilitan, semakin bertambah kekuatan elektromagnet. Kedua, faktor lain, kedua yang menyebabkan kekuatan elektromagnet meningkat selain daripada bilangan lilitan, ialah the magnitude of current flow, magnitude arus mengalir. So, makin tinggi arus mengalir, makin tinggi dia punya kekuatan elektromagnet. Ketiga, kamu guna ketebalan dawai yang lebih tebal. Semakin tebal dawai, makin kurang rintangan. Apabila kurang rintangan, arus mengalir pun makin meningkat. So, apabila arus meningkat, kekuatan elektromagnet pun meningkat. So, kalau kamu perasan di sini, ini not, ini so. Bagaimana saya tahu ini N dengan S? Kita guna yang satu kita panggil ketua genggaman tangan kanan, ataupun dikenali right hand grip rule, di mana ibu jari. Nah, berhati-hati ini, berhati-hati. Kalau single wire, ini single wire kan, ibu jari ialah arah arus. Manakala dia punya jari-jari yang lain ialah arah medan magnet. Tetapi untuk solenoid, berhati-hati ya sayang. Untuk solenoid, dia berlawanan. Jari-jari ini pula arah arus. Manakala ini pula merujuk kepada arah medan magnet, yaitu senantiasa ke arah north. Ibu jari dia ialah to the north. Oke, to the north. Boleh? So, dia terbalik. Bergantung kepada jenis dawai yang macam mana. Kalau single, arus ialah ibu jari ialah arus. Tapi kalau solenoid, ibu jari ialah to the north. Dari segi jari-jari ini arah medan magnet kalau single. Tapi kalau solenoid arah arus. Contohnya ini. Arah arus dia ke atas, tapi medan magnet dia sini. Maka arah medan magnetnya ialah melawan arah jam ataupun anti-clockwise. Oke, anti-clockwise. Nah, apabila kamu letakkan magnet di sini, dia akan terpesong mengikut arah medan magnet. Oke, contohnya kalau ini arah medan magnetnya ialah begini. So, that's why kan guys, arah medan magnet. That's why arah arus dia, arah pesongan kompas dia ke bawah. Kalau ini di sini saya letak di sini kompas, arah medan magnet dia ke sana, maka arah kompas dia ke sana. So kan dia punya arah kompas itu determined by the direction of magnetic field. So kamu harus bijak. Kalau contoh di belakang dia di sini, so arah pesongan jarum kompas ialah ke arah sana, sebab dia ikut saja, dia ikut. Di mana arah medan magnet, disitulah dia punya arah kompas. So ini cara lukis dia, di tengah dia macam ini ikut arah. Nah, solenoid pula, ya berhati-hati ya solenoid. Berhati-hati ini. Contohnya ini, sebagai kamu satu contoh, kalau macam ini, contoh,
Nah, kalau kutub ini kita guna, ingat ini jari-jari ini ialah arah arus. Ini ialah ke utara. Kalau tadi single, ini single wire, ini arah arus, ini pula arah medan magnet. Dia terbalik, oke? Nah, so oleh karena ini arah arus ke atas macam ini, maka nah tengok arah arus ke atas macam ini, maka di sini ialah N. Ini ialah so. So, biasa kedua soalan akan tanya melalui ini, dia akan tanya kamu lukis medan magnet. Corak medan magnet. Cara lukis ialah macam ini, buat dua, ingat jangan bertindih. Ingat jangan bertindih di ujung dia. Sorry, ini bertindih sudah di ujung dia. Am I right? Jangan bertindih. Seperti ini. Seperti ini, begini, ini, gini. Dan arah medan magnet dia senantiasa negeri 9. Arah medan magnet negeri 9. Ataupun utara selatan. US, Amerika. So, bermaksud arah anak panah dia nanti ialah seperti ini. Op, masuk dalam. Op, op. Ini, begini, ini. So, dari north to south. So, ini pun selalu soalan akan tanya arah kompas. Kalau arah kompas dia, ini ialah ke kanan. Kami ikut saja medan magnet. Ini pula ke kanan juga. Kalau di sini, karena dia masuk dalam, maka masuk dalam. Ini pula, karena dia keluar, maka dia keluar. Maka jadilah arah kompas dia seperti ini dia. Boleh? Boleh paham? Oke, sekejap saya tunggu soalan si Nabil dulu. Oke, kenapa dengan SPM? So, ini ya, jawaban dia. Ini ya. So, hati-hati dengan ini. So, antara aplikasi dia ialah ini dia yang selalu populer. Ini, sangat mudah. Sangat mudah. Apabila Swiss dihidupkan, arus mengalir. Apabila arus mengalir melalui gulung, teras besi akan menjadi elektromagnet. Apabila dia menjadi elektromagnet, dia akan menarik. Sebab ini dia jadi magnet sudah kan. So, ini dia boleh tarik pergi. So, dia menarik engkel besi lembut. Apabila dia menarik engkel besi lembut, dia akan pemukul ini memukul lonceng menghasilkan bunyi. Tetapi pada masa yang sama, di sini dia punya sambungan terputus. Sebab dia tertarik, kedua-duanya terputus. Apabila dia tertarik, kedua-duanya tertarik, terputus, tidak harus mengalir, maka teras besi lembut ini akan dimagnetize atau dinyamagnetkan. Maka ini spring ini akan dia menarik kembali ke kedudukan asal. Apabila dia tarik kedudukan asal, dia tersambung balik, harus mengalir lagi, magnetize lagi, demikianlah seterusnya. Oke, saya tidak mengurai. Ini pun sama, harus mengalir. Saya tidak urai semua. Yang paling penting kan, kamu dua marka. Paling penting kamu paham konsep. Harus mengalir apa berlaku pada teras besi lembut menjadi elektromagnet. Apabila harus mengalir melalui gulung, teras besi menjadi elektromagnet. Apabila dia menjadi elektromagnet, dia akan mencari ini dah. Begitu saja. Apa-apa benda harus mengalir, menggulung, menjadi teras besi menjadi elektromagnet, dia akan menarik. Begitu. Dia tarik apa? Bergantunglah. Kalau engkau besi lembut. Kalau ini bergantung, ini diafragma, dia akan tarik diafragma. Begitu saja. Boleh paham? Boleh paham? Ini saja. Sama. Ini pula, ini ada beza sedikit. Kamu mesti paham ini. Apabila arus mengalir, ini memang elektromagnet. Tapi oleh karena dia dikenali alat pemutus litar begini. Memang senantiasa harus mengalir, cuma kekuatan elektromagnet di sini tidak kuat. Tapi kalau suddenly arus elektrik yang mengalir terlalu kuat, maka kekuatan elektromagnet di sini akan bertambah secara mendadak, secara drastik, ataupun semakin kuat. So, dia akan menarik engkel besi lembut. Begitu. So, pada waktu dia menarik engkel besi lembut, litar di sini sesuatu akan terputus. Apabila terputus, maka arus mengalir pun terputus. Sebab itu dia dikenali alat pemutus litar. Ini pun sama. Oke? Kajapa? Oke, kamu ambil air minum dulu di dapur Kajapa, 1-2 menit. Kamu boleh minum dulu. Atau dari tadi lagi kamu pergi dapur. Kajapa, saya minum air dulu. Kajapa.
Oke. Oke, ini dia. Sekarang kita pergi kepada topik kedua. Pertama tadi bagaimana kita hasilkan daya magnet, sekarang kita hasilkan daya. Kedua, hasilkan daya. Nah, hasilkan daya aplikasi dia ini ya seperti kipas, mana-mana benda kan dia guna arus. Apa-apa benda yang dia guna arus dan arus itu menyebabkan suatu objek itu berputar, itu ialah aplikasi dari subtopik 3.2. Oke, contoh kipas, dia guna arus, daya terhasil menyebabkan kipas berpusir. Drill, ada arus mengalir, baik daripada baterai ataupun power supply, arus mengalir, drill itu berputar. Mesin basuh, dia guna arus. So, apa-apa benda yang guna arus, benda itu berpusing, maka itu ialah 3.2 punya topik. Tapi benda yang berputar, dan benda itu berputar bukan karena ada arus, sebaliknya benda itu berputar karena ada daya, lalu dia hasilkan arus pula, dia terbalik, daya dulu, baru dia hasilkan arus, maka itu topik 3.3 yang dikenali sebagai electromagnetic induction, ataupun penghasilan arus elektrik apabila terdapat pemotongan medan magnet, contohnya dynamo. Kalau dynamo, guys, macam mana? Apakah mentol itu menyala, ada arus, lalu mentol itu menyala, ataupun ada daya dulu, baru mentol menyala? So, udah terbalik, betul kan? So, berhati-hati dengan dua konsep ini, dia hampir sama. Diagram dia, terutama yang saya risau diagram dia, sebab diagram dia hampir sama. So, kamu tengok. Kalau kamu tengok dia ada arus, lalu daya terhasil. Nah, itu 3.2 punya topik. Oke? 3.2 punya topik. Contoh ini, ada arus, daya terhasil. Nah, persoalannya, bagaimana daya ini terhasil? Sangat simpel. Kamu sangat simpel ini benda. Daya ini terhasil, tadi ada isyaratannya tentang kata fulfill. Kata fulfill itu sebenarnya merujuk kepada daya. Oke, daya terhasil. Merujuk kepada daya. Bagaimana daya ini terhasil? Adalah hasil interaksi dua medan magnet. Nah, dua medan magnet itu merujuk kepada siapa? Merujuk kepada satu. Kan tadi saya bilang, apabila arus mengalir, apa berlaku kepada konduktor ini? Dia konsep elektromagnet yang tadi kan? Ini ada menghasilkan medan magnet sekeliling. At the same time, ini ada magnet kekal, pun ada medan magnetnya juga. Medan magnet bagi dari magnet kekal dan medan magnet dari gogolung apabila berinteraksi akan menghasilkan daya. Simple seperti itu. Sangat simple. You just bagi tahu begitu. Kamu dapat mereka sudah. Daya terhasil apabila medan magnet dari magnet kekal dan medan magnet dari gogolung berinteraksi dan menghasilkan daya. Begitu saja. Boleh paham? Boleh paham? Contohnya ini. Mula-mula sebetulnya dari sini, tapi dia bergerak ke arah sana. Kenapa? Sebab ini ada medan magnet. Dan di sini apabila arus mengalir, di sini ada medan magnet. So, interaksi medan magnet dari magnet kekal dan medan magnet dari dawai itu akan menghasilkan daya. Daya itulah yang menyebabkan dia tertolak. Dan dalam kipas, kontak kipas, mesin basuh, dan drill, hair dryer yang berputar, yang menyebabkan dia berputar ialah daya yang terhasil. Daya itu terhasil hasil daripada interaksi medan magnet dari magnet kekal dan medan magnet dari gogolung atau dawai kutrum. Nah, arah dia daya ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah ditentukan oleh Fleming left hand rule. Di mana kalau mesti single L, single M, jangan salah spelling ini daya, ini medan magnet, ini arah arus, tengah-tengah dia arah arus. Ini saya tidak urut jelaskan lagi macam mana. So, cara lukis dia masih nyata. Cara lukis ada dua. Begini, saya uraikan secara pantas. Pertama, kamu tentukan di sini mesti arah magnet dia NS negeri 9. Ini NS. So, kalau sebenarnya ada dua simbol simbol dia kalau pangkat dan ini simbol dia macam bentuk O ini out. Oke, out. Maksudnya arus dia keluar menuju ke mata kamu, dia keluar. Oke. So, bermaksud kamu guna Fleming left hand rule ataupun begini.
Ini dia keluarkan, dia keluar. Maksudnya kalau konteks ini harus dia keluar ke sana, out. So dia punya medan magnet ke arah sana. So bermaksud anti clockwise. Begini. Tapi kalau ini harus dia masuk dalam, so dia punya begini. Harus dia masuk dalam, maka dia clockwise. Begitu. So kamu hanya ingat balik di mana yang bertentangan arah, ini bertentangan arah, maka kawasan lemah. Ini sama arah, kawasan kuat. So kamu padam balik, di mana kawasan kuat, di situ medan magnet, garis medan magnet yang paling banyak. So bermaksud di sini kasih banyak dia punya garis medan magnet. So arah daya dia adalah ke atas. So dia bergerak ke atas, begitu. So cara kedua bagaimana kamu tahu dia ke atas, kamu guna Fleming left hand rule. Contohnya ini arah arus dia keluar, macam ini arah arus dia keluar. Ini mesti M pergi S, so that's why dia bergerak ke atas, begitu. Oke? Kalau ini pula sangat senang juga. Ini NS. So ini medan magnet dia ikut arah jam, ini bertentangan arah jam. So ini dengan ini kawasan kuat, ini dengan ini lemah, ini dengan ini sama arah kuat, ini lemah. So kamu pada mini semula, biarkan yang di atas lurus. So kuat itu banyak garis, So bermaksud kan banyak garis. Cukup 2. Jangan lupa arah ini. So ini dia. Oke? So kalau kamu tengok di sini guys, kenapa tadi dia berputar saya bilang? Kamu tengok, ini arah daya ke bawah, ini arah ke atas, ini bawah. Menyebabkan dia berputar-putar. Boleh? Boleh ya? So, dari segi this one, nah inilah dia. Tadi itu. Ini this one. So, dia berputar. So, cara jelaskan dia sangat mudah. Cukup bagi tahu, apabila arus mengalir, maka medan magnet terhasil di sekeliling gulung. Medan magnet sekeliling gulung berinteraksi dengan medan magnet dari magnet kekal. Interaksi ini akan menghasilkan daya. Lalu daya itulah yang memutarkan gulung. Oke? Kalau dia tanya kipas A, begitu juga, sama juga. Boleh paham? Tulis di sana paham atau tidak paham? Tulis di sana paham atau tidak paham? Paham? Boleh paham tadi? Boleh tangkap? Oke, terakhir, kedua terakhir. Sebenarnya ada 3A, this one. Arwan elektromagnet ataupun electromagnetic induction adalah penghasilan arus aruhan melalui pemotongan medan magnet. Nah, pemotongan magnet itu boleh berlaku seperti ini. Contoh ini, pemotongan itu berlaku apabila kamu gerakan dari nabuan atau ke nabutu. Kalau kamu gerakan 5 ke 6 atau 3 ke 2, tidak dapat sebab pergerakan konduktor itu selari dengan arah medan magnet. Tidak boleh. Mesti pergerakan konduktor dengan medan magnet berserenjang. So, berserenjang maksudnya ke atas atau ke bawah. So, pergerakan itu kita panggil pergerakan relatif. So, maksudnya di sini kan, arus ini dia kendali gerakan relatif itu maksudnya yang tadi berserentak. Oke, gerakan relatif. Oke. So ada beberapa faktor yang menyebabkan arus aruan itu terhasil besar, semakin besar. Satu, apabila gerakan relatif ditingkatkan. Laju gerakan relatif ditingkatkan. Kedua, bilangan gulung. Nah, tapi berhati-hati ya sayang. Tadi bilangan gulung yang bagian yang elektromagnet, bilangan gulung itu kalau bagian elektromagnet tadi, tujuan dia ialah untuk meningkatkan kekuatan medan magnet. Tapi untuk ini, karena gulung ini tujuannya untuk memotong medan magnet, so maka itu kamu boleh bagi tahu, gulung ini kenapa lebih banyak, kamu jangan jawab supaya kekuatan medan magnet bertambah. Salah. Sebab gulung di sini tujuannya adalah untuk memotong medan magnet. Jadi alasannya kenapa gulung mesti banyak, jawabannya adalah supaya meningkatkan kadar pemotongan medan magnet. So berhati-hati di sini. Oke. Ketiga, selain daripada gerakan relatif, bilangan gulung, ketiga ialah kekuatan medan magnet.
Dia hampir sama yang tadi di atas tuh. Semakin apa? Oke? Begitu So ini tadi kalau Fleming left hand rule, sekarang ialah petua tangan kanan Fleming. Biasa ini kalau tadi dia minta kamu tentukan arah gerakan ataupun gaya, ini biasa kalau dia tanya arah arus. Ini biasa kalau dia tanya arah arus. Oke? Tadi juga saya bilang sama kamu, berhati-hati. Ini dia ada, tengok dia ada arus. Dia ada arus. Kalau yang tidak arus, contohnya ini nah, kejapa, tidak arus. Nah tengok, dia tidak arus di sini. Tengok dia tidak arus kan, tidak voltmeter, tapi sebaliknya tidak arus, tidak baterai. Sebaliknya dia berputar. Apabila berputar, pemutaran medan magnet berlaku. Apabila pemutaran medan magnet berlaku, maka arus haruan terhasil. Oke, begitu saja. Nah, ada dua hukum Faraday dengan hukum apa? Hukum Faraday ini berhati-hati. Hukum Faraday ini apabila dia tanya tentang magnitude arus haruan. Kalau dia tanya pasal, contohnya ini, dua case begini. Ini dia punya bacaan besar, bacaan dia kecil, tapi kode duanya sebelah kiri. Sebelah kiri. Oh, ini dia sedang tunjukkan dari segi magnitude arus haruan. Kalau dia bercakap tentang penghasilan arus haruan, maka itu hukum Faraday. Oke? Hukum Faraday. Tengok, kalau kamu perasan kode dua kiri. Kalau galvanometer ini dia punya zero is at the center. Tapi kalau dia bercakap pasal arah pesongan, ini kalau tengok arah pesongan dia sama-sama ke sebelah kiri. Ini pun sama-sama ke sebelah kiri. Kalau dia bercakap pasal magnitude arus haruan, maka itu hukum Faraday. Oke, di mana dia menyatakan arus haruan itu berkadar langsung dengan kadar pemotongan atau perubahan medan magnet. Tapi kalau dia bercakap pasal arah pesongan, itu adalah arah pesongan adalah hukum Lenz. Pesongan galvanometer itu adalah hukum Lenz. Dan masih ingat ini kalau ini N, maka ini jadi N. So, maka ini jadi N, ini jadi F. Kita guna hukum petua genggaman tangan kanan, maka ini N, maka harus dia ialah ke atas. Oke, maka harus dia ke atas seperti ini, maka pesongannya adalah ke kiri. Itu hukum Lenz. Harap kamu masih ingat yang ini. Oke? So, ingat lagi guys, satu, tolong kaji ini semula. Sebab eksperimen banyak keluar di sini ya. Saya meramalkan eksperimen kita sudah pernah buat eksperimennya banyak keluar di sini. Oke? Di sini induction bagi trial SPP nanti saya rasa di sini. Saya tidak tahu lah tapi saya rasa ini. Ulang kaji balik So, terakhir transformer. Transformer ada dua jenis, injak naik dan injak turun. Injak naik kalau bilangan gogulung dia bertambah. Contohnya ini, bilangan gogulung dia banyak bagian sekunder, so ini injak naik. Kalau gogulung dia sedikit di sekunder, ini injak turun. Step down atau ini step up, begitu. So, how it works, dia gabungan tiga konsep tadi. Dia gabungan tiga konsep. Pertama, apabila arus mengalir melalui gogulung primer, apa berlaku? Ini akan magnetize. Oke, medan magnet ini pula akan dipotong oleh gogulung primer. Nah, konsep 3 poin, dia gabungan 3 poin, 3.1 dengan 3.3. Oke, apabila medan magnet terhasil pada gogulung primer, maka medan magnet ini akan dipotong oleh gogulung sekunder. Pemotongan medan magnet oleh gogulung sekunder ini akan menghasilkan arus di sini. Begitu saja. Oke? Begitu saja. Konsep dia gabungan 3.1 dengan 3.3. Medan magnet terhasil, medan magnet ini dipotong oleh gogulung sekunder. Begitu. Maka arus haruan terhasil menyalakan mentol. Nah, di dalam transformer ini ada beberapa masalah. Masalah dia ialah pertama kesan satu sebagai ringkasan lah. Kita pilih di sini ya, sorry. Terlampau panjang yang tadi. Oke, apa masalah dia pertama? Sorry. Lasa. Apa masalah dia pertama?
Masalah pertama yang timbul ialah arus pusat ataupun eddy current. Nah, apa nih eddy current? Eddy current ialah arus yang mengalir di dalam teras besi. Ingat guys, ingat, apabila ada medan magnet di sini, medan magnet ini tidak hanya dipotong oleh gulung, tetapi juga dipotong oleh teras besi. Maka apabila gulung medan magnet ini dipotong oleh teras besi, maka ada arus mengalir di dalam teras besi. Arus yang mengalir di dalam teras besi itu dikenali arus pusar ataupun eddy current. Nah, apa masalah dengan eddy current atau arus pusar? Arus pusar ini menyebabkan this one, teras besi akan menjadi panas. Apabila ada panas, kehilangan tenaga. Begitu. Apabila ada panas, kehilangan tenaga. So, tidak bagus. How you prevent it, how you overcome this one, how you solve this one, kamu mesti reka bentuk dia. Biasa soalan tanya, apa soalan tanya biasa ciri-ciri teras besi. Kalau soalan tanya karakteristik of the soft iron core, kalau dia tanya ciri-ciri itu merujuk kepada kamu laminate ataupun tidak laminate. So, ciri-ciri dia mestilah teras besi lembut berlaminat ataupun laminated soft iron core. Tujuannya ialah to reduce the eddy current atau mengurangkan arus pusat. Nah, masalah kedua ialah kebocoran medan magnet. Oke, kebocoran medan magnet itu berlaku karena tidak hanya di sini dipotong. Di sini saja dipotong, tapi di sini tidak dipotong. So, sia-sia. Ini dikenali sebagai kebocoran medan magnet. So, how you overcome it? This one, the distance between gulung primer dengan gulung sekunder mesti dirapatkan. Itu kedua. Ataupun cara kedua ialah lilitkan gulung sekunder ini di atas gulung primer. Oke, di atas. Lilitkan dulu primer, baru di atas dia lilitkan di atas gulung dia ialah gulung sekunder. Masalah ketiga ialah kehilangan tenaga karena disebabkan jenis teras. So, teras besi mesti teras besi lembut supaya mudah dimagnetkan dan dinyamagnetkan. So, itu antara masalah-masalah yang berlaku lah. Oke. Dan terakhir, oke, ada dua formula yang kamu perlu tahu di sini. Ini dia. Ini saya tidak mau uraikan. NS, NP, VS, VP. Mes kalau pemerasan di S dia di sini sekunder, di atas dia pun masih sekunder. Oke. Sebenarnya kamu boleh pusing-pusing dia punya formula. Contohnya kalau begini, saya mau VP, NP, VS, NP. Pun boleh. Oke, kamu boleh main-main dia. Tapi kalau kamu mau N dengan N, mesti salah satu mesti S, mesti P. So, kalau di sini sudah N, mesti di atas. Kalau sini S, mesti V, S, di sini P. Gitu. Tapi kalau kamu buat macam ini, NP, NS, pastikan di sini V, P, N, VS, SS. Begitu. Ini kamu tidak perlu bingung. So, kedua, yang kamu perlu tahu ialah ada satu transformer yang kita panggil transformer unggul atau ideal transformer. Apa itu ideal transformer? Ideal transformer ialah apa? Ideal transformer ialah this one. Transformer unggul ialah apabila tiada kehilangan tenaga ataupun kecekapan 100% ataupun ini dengan yang ini. Oke, itu saja pada hari ini. So, yang ini kamu perlu tahu last yang ini adalah pula satu. Ini ingat ini guys, kalau kamu antar tenaga elektrik mesti voltan tinggi untuk mengurangkan tenaga ini. Sorry. Yang ini guys, masalah dia kalau pengantaran tenaga ini ialah kehilangan tenaga. Kehilangan tenaga atau kuasa, formula dia ialah I²R. So, bermaksud kehilangan kuasa itu disebabkan oleh rintangan dan juga arus. Bagaimana kita kurangkan rintangan? Kamu harus guna kabel kuprum. Manakala arus ini, bagaimana mesti kamu kurangkan supaya kehilangan kuasa juga berkurang? Ialah, kalau kamu tengok formula di sini,
Kalau V ini tinggi, ini Bakara Songsang, ini rendah. So, ini boleh dikurangkan apabila kamu antar dengan voltan yang sangat tinggi. Oke, pengantaran elektrik voltan tinggi. Kenapa untuk voltan tinggi? Supaya arus dia berkurang. Untuk apa arus dia berkurang? Supaya apabila arus berkurang, ini pun berkurang. Bagaimana arus boleh dikurangkan? Voltan dia mesti ditingkatkan. So, itu saja pada hari ini. Ada apa-apa soalan, guys? Ada apa-apa soalan? Itu saja hari ini. Pertanyaan untuk kamu yang bertahan sampai saat ini. Ada apa-apa soalan, guys? Ada apa-apa soalan?